Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ai baladang saje baladang, muka ladang di dusun Berang, di Berang dusun, ai Bomi Ayu, ikak tanam, payo ditanam, anak sawit ngen anak balam. Ai basenjang, saje basenjang, untuk ngucapke selamat datang rombongan besan dai Sakayu, sanak dulur tamu undangan juge hadirin sekalian. Muka ladang, ai muka ime, muat kebon di SP2. Kite sambut ratu ngen raje, kur semangat penganten bedue. Undelah tua buang celake, jadilah sumping di umah tangge, jadilah emas jangan selake. Idup betua banyak rejeki, banyak anak banyak rejeki, tanam tumbuh bakal baisi, belum la kobar ai tumbuh gigi, la begoyo boleh adek lagi. Sanak dulur jiran tetangge, tamu undangan tue ngen mude, besok kecik bab pelito celake. Terime kasih atas sempatnye, la ilang agai ninggalke gawe. Panitia tekince-kince, anak belai melace-lace, merosong Lisa ngen Rendi dodok bedue, mintek redo ngen mintek suke. Kope kuana, ai hebat nie, merojong anak, ai ngangkat gawe. Meski bejalan kaki la tumpe, maklum care bawaan toke, gekak ngumpulke ai sanak kadang, galek kerabat serte kawan, hadir pule anggota dewan, OPD hadir, Pak Camat datang, irin kades dak ketinggalan, sanak royon baju seragam, dak pulek salah monak ke depan, sawir ke kia kopi yang senjang. Ragap lada saku. Terima kasih, Bu. Baru batas aku. Ragap ladas aku diundang, meranike diri nampilke senjang. Besenjang surang bukan melawan, kene nak ngibur tamu undangan. Meski yang senjang kurang senatan, gemok pendek serte kencang, sadek bejalan melintang-lintang, mane tukuk, mane pinggang, tep keropot mak kidar karung diisi macang. Rendi. Nakan kulisa betuah pule, boleh laki tekate pade, ulas balagak begawe pule. Lah senyum kene bakal ikak pikir ati Rendi. Ulas balagak bagawe pule, galek gawe lah pacak galek, murah senyum manes penawe, tambek pule ngen anak toke. Selak makan galak begawe, amon duma mak kidar kure, amon tanah lincah tekate, tapi dak kade ke bini due. Idup betuah nakan ku Rendi, boleh bini tujuh di ati, ulas rengke baek parangi. Lah senyum-senyum due namek lah ujo Lisa bakal ikak. Ulas rengke baek parangi, kermat ngen mentue, kasih ngen laki. Dagu lentik mak bidadari, dajak ke depan jadi potri, dajak ke dapur jadi koki, dajak ke panggung pacak nari, dajak ke kamar tido magi. Baek-baek ngune parangi, Lisa naek ku malaki, kite batine nak tau diri, nak tau nia ngen kenak laki. Ipo mentue jangan dikeji, jangan ngelik wang rate kasih. Lisa jadi lupo diri, tapi memang Rendi dak salah pilih. Lisa dak mak gadis model kini, ketak-ketong beselem tinggi, kilo kulu bekebong jengki, kilo ke depan ke belakang like nak selfie, baju landung jilbab syar'i, tapi galak ngate ke laki. Anu, gua ini dulu. Makasih nih. Nakan ku Rendi, nakan ku sayang, jadi lanang nak antan-antan, loro lah bini ngen kasih sayang. Terime segale bosok ngen masam, jangan ngolah ubat telarang. Apek lagi ngolah narkoba, amon laki gile narkoba, nganggak mayau tengah tanah, kapan balek like nak marah, mangkuk piring ai rate pecah, umah tangge ai sarak belah. Kade dak lah. belaka, ngelik anak sete keluarga, idup gayu sete sejahtera, kopek warna juge dak banyak tingkah, terojong anak galek sekolah, koyong bere nunggu di pintu surga. Sanak dulur, ai sanak kadang, ikak kami betitip pesan. Kite di musim kemarau panjang, ati-ati nak mukak ladang, amon intaran den nebas nebang, jangan sampai nak nunu lahan, amon dak galak minta harta buang. Berenti dulu kite basenjang, maklum ahai begoyo siang. Ku mintek maaf kate yang lancang, ku mintek suke lade saweran, kalu pacak begenti beli baju abang. Kopek kuana serte besan, betitip kate, betitip pesan. Janganlah balek kalu lu makan, kalu senjangnye jadi hiburan. Mohon hadirin betepuk tangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.